Awor loke bo ta mirando einan ta e pankarta di Ultra Event. Shownan, nos ta algun ora leu di un evento grandi pa e komunidat di Aruba ku ta buskando un outo nobo. Anto, djasabra mainta, nuebor, wak bo por ta pará akinan pa na momento ku e porta habri, bo ta yega aki i bo ta haya tur hende kla ta warda bo pa finansiá bo bo outo nobo di Alto Car ku Banco di Caribe. Awel, Kimberly ta huntu ku nos awe, Kimberly Cruz, ku tambe ta responsabel pa mañan tur kos kada nechi ora abo yega pa buska bo outo nobo. I awe nos ta bay kana un tiki pa bo mes mira kiko ta sperau. Bo por yega awor aki mes. Yega awor aki kumsa aparta bo outo for dje awor aki kaba. Kimberly, kon bay? Kon ta Spi, danki pa ta una bes mas akinan. Mi kier informa bo ku nos tin mas di sinkuenta auto den e stock i nos tin un kargamento pa januari tambe biniendo di Shangan, Dongfeng, Wuling, Vao, etc. Nos tin hopi modelonan sedan, pickup, SUV, modelo hybrid, electric, di gasolin, tur ta bai tin un porsentahe di 5.25% ku banko, sero down payment i bo tin ku paga kuminsando Februari, final di januari kuminsando februari, e promé siman, ban bisa asina. Esaki ta un oportunidat úniko, dor ku e banko tambe ta bai duna bo un credit card di mil dólar. Mi ta kere ta un un gran motivashon pa esunnan ku ta pensando di kuminsá e aña ku un outo i nan no tin ku paga promé luna, esaki ta un oportunidat di oro. Awor a bosnan ki deal bosnan ta duna e e cliente cu busca su auto nobo? Pasobra bo ta sali cu bo ta yega akinan y practicamente bo ta sali na stuur di un auto. Sí, sigur, sigur. Dor cu nos tin gran variacion, nos tin diferente budget, cuminsando desde 29 nuebe noventa te cu siete cinco nuebe noventa. Mi ta kere esunnan cu ta buscando un auto specific, bo por haya dor cu nos tin un variacion Di colornan tambe, manera mi lo explica bo, hybrid, gasoline, electric. Nos tin tambe un financiamiento de te cu siete aña. Ta un oportunidad unica, di berdad. Mañan, even of bo no ta di Banco di Caribe, bo ta mas cu bon bini pa bini akinan, trece bo ID, bo documentonan, papel di cinco florin, dos payslip, pa asina bo ta bay cu tu, cu bo aprobacion di viaha. Ami ku Gilbert nos ta bai tei, mi ta bai segurá bo ku bo ta bai haña bo auto, mi ta bai tin e listanan di e auto ku sta den e stock. Ora mi bisa bo si mi a reservé e auto, mi ta warda bo pa djaluna awo, kere mi ku esei ta bai. Bo no mester warda pa haña kontesta. Akinan bo ta haña bo kontesta di bia di banko. Sigur, sigur. I di biaha tambe mi ta pone den e drive bo nòmber i bo fan. E auto ta divo, vin number, tur cos cla. Pa otro siman nos ta cuminsa cu mutual agreement y e documentonan cu nos ta solicita pa cuminsa cu e procedura. So practicamente bo ta yega kinan na pia y bo ta sali na stuur di un auto pasobra e deal ta on ta kinan e ta wordo aproba. Gilbert hala bo ki banda un rato pasobra e pueblo ta pendiente pa bosnan mañan djasabra nuebor ora bo yega kinan of abo ta yega trempan bosnan ta yega trempan ya ta bay tin Rey di hende ta warda bosnan y pero bosnan ta prepara tambe kinan. Sí, korekto. Ya kaba nos a kuminsá kaba ku e preparashonnan. Nos ta hañando hopi reakshonnan positivo kaba. Nos ta invitá pa kada persona bin kinanan di trempan kaba pa asina por perkurá pa asina nan haña nan aprobashon. I una bes ku nan haña nan aprobashon nos ta perkurá pa abo por pasa na e booth unda ku bo ta bai pone bo reservashon inmediato. Esei ta importante pa nos i tambe perkurá ku ya djaluna kaba bo ta wòrdu kòntakt pa asina nos por logra di finalisá bo deal. I no lubidá, kada aprobashon ku bo haña i bo sali ku un outo bo ta haña tambe e credit card ku mil dòler pre-aprobado Kaba. Sai ke men ku tur e dealsnan ku Banco di Caribe ta duna bo, esaki ta e mihó oferta ku lo bo por haña promé ku fin di aña. I p'esei, no lubidá di pasa mañan entre nuebor pa sinkor i bo ta bai mira ki dienan rant rant unda ku e pueblo por haña outonan ku ta yega pa tur kartera. I p'esei, pasa, no lubidá. I bosnan ta duna tambe un un benefisio ora bo kumpra bo outo, despues di esei. Tin service etc. Korekto. Bo ta bin kinanan i bo ta haña tambe e free tint, bo ta haña dos servisio gratis. Tambe nos tin e service department, nos tin e warranty department, nos tin e body shop department, nos tin diferente departamento ku tin personanan eksperto i kla pa yuda bo. Esei ke men kinanan na Oltuca nos ta all in one, nos ta perkurá pa asina bo por haña tur tur e servisio ku bo mester for di momento ku bo a kumpra e vehíkulo te final. Esei ke men sin preokupashon bo por pasa kina na Oltucar paso parts tin i nos ta perkurá pa semper e kliente ta na promé. Shownan esaki ta bai man den man ku Black Friday di Oltucar. Banco di Caribe lo tei mañan aki na Oltucar. P'asina abo por haya bo auto Pre-approve di biaha. Nan ta nabo un pre-aprobacion di biaha. Aki nan bo ta tende cu tur cos ta aproba. Na momento cu bo yega cu bo documentonan cu nan ta exigi, autonan ta cuminsa na 29.990 y esey ta autonan sedan bunita, bo ta e auto electric cu ta bay na 32.990, tin descuentonan di 5.000 te cu 15.000. Ke men tur cos cu bo por perde. Pick-upnan masha nechi mes, double cab, hybrid cu ta gasta poco gasolin. Un range largo cu full tank, ke mester un cos completo. Nos ta warda bo na All to Car nuebe ora y mainta, djasabra, mañan, pa bo no perde e deal aki. Pa bo habri aña ta stuur bo auto nobo nobo. Drenta na pia y sali na stuur.